historia di e havo vwo a kuminsá sinku aña pasá i ami mes pas a drenta dos aña pasá. Esaki ta mi di dos aña. Nan a kuminsá ku dos klas chikito na e mavo lokatie, anto dje nan tiki tiki e skol a krese, anto nan tata mester un gebou di nan mes, di lokual nan a bin kinan pasobra nan no tin nan mesun gebou ainda. I asina i nan kada aña e klasnan a brei uit, dus bo ta tin CB één a bira CB twee, a bira havo drie, anto e tempu ku ami a drenta ta e promé aña ku nos a habri havo vier. I nos a habri V drie tambe. Anto e aña aki ta e promé havo vijf, dus pa ku 2024 nos a sera full e havo afdeling i nos ta bezig ta brei uit e vwo afdeling. Dus nos a kuminsá ku V drie, e aña aki ta V vier, anto asina nos ta bai te ku nos sera e V afdeling ku ta te ku V zes. Nos ta hopi satisfecho ku e promé aña. Mi por bisa e ta un, nos ta un skol chikito i nos kier mantené chikito. Pakiko tambe? Pasobra asina nos por mantené e kalidat ku nos kier den enseñansa. Nos tin dos klas di havo vijf ku tin un total di 37 mucha. Anto e slagingspercentage di pa tijdvak één ta 70%. E deseo ta pa sigui traha riba e kalidat di onderwijs, pa e dosentenan sigui duna lès ku pashon i e mucha serka nos no ta un number, pero e ta un persona unda nos ke guia pa e yega su metanan. Esei ta e meta prinsipal di nos i pa nan manera nan ta bisa pa hasi nan wereldburgers, paso nos no ta djis un skol, nos ta meer dan onderwijs manera nan ta bisa i pa logra esei nos mester ta inovativo i bai mei ku lokual e futuro generashon tin mester. Sigur mi kier a gradisí e team kompleto di Mon Plaisir College Havo vwo, e djis di wak. Kon e final countdown tata ta awe ta un señal di kon great e team a traha huntu pa trese esaki dilanti. Dus sigur mi kier a gradisí nan. Mi kier a gradisí nan tambe pa e push ku nan a duna nos alumnonan pa ku nan a slag awenochi. I tambe mi kier a gradisí tur mayornan di un òf otro manera nan a pusha nan yunan. Si nos tata tin Extra lesnan pa nan riba djasabra, muchanan a bini, dus mayornan tambe tin un gran parti di kontribushon den esaki. I tambe sigur mi ke gradesí e bestuur ku ta para ful nos tras, dus komo leiding di e skol, pa asina huntu nos yega unda nos ke yega den futuro.